Tuin a North East Fight League a va tel hiai a, Lamka Ultimate apan in a, numei nihte lak ah hiai a naupang zaw unaunu Lalngaihveni om a, amah toh houlimna sau lou in a i nei nawn ding a. Numei hiai bang a champion va hi thei i chih chiang in a, ngaihsang huai bik a bang ua, huaiziak in a, tuin a, a masapen ding in a, ngaisang mahmah hi chih kha hon theihpih ding in a kuapeuhmah in a i gen ahi. Ven, nang kha hiai fight ah na va tel dek in a bangchi in a na lungsim a om a leh, nang bang a na ngaihtuah masak pen, bang khawng na ngaihtuah kha himhim? Na phur hia? Ka phur top. Phur top maw. Nang kum bangzah khawng na himhim di? Kum 12. Kum 12 maw. Koi a school kai? Rayburn High School a tu kum a kai ta. Rayburn High School a. Oh, na nu leh pa toh huai chiang na veng min non gen thei diam? Kei Kanan veng ah ka pute kiang a om ing a, ka nute Songtel a om. Na nute Songtel a om maw. Nang hiai mun ah bangtan ana zil kha tai? Kei October date 9 a kuan. October. 2021. Oh, October date 9 apan maw. Sawtpi tai ve leh maw. A chih leh competition a na tel masakna pen hia tua pen kha? Ka tel masak pen. Ya, ahihleh tel zom zel kha a phur huai na sa hia, bangchi tel zom zel, tel zom sawm zel kei na chi a? Tel zom. Na sar khu pu maw. Bangchi na sa leh, siam na sa hia, hon hilh dan khawng mat? Hon hilh dan theih nop huai. Theih easy. Theih easy maw. Hon push top lou. Hon chik chik a. Oh. Ahihleh nang tua gold medal va la chu, school na kai khawng chiang in a, ya, na chi sim hia leh? Mi khawng vuakna di na zang diam? Huchi lam a chu ngaihtuah kha lou. Kiphatna di ngaihtuah kha lou. Huai dan zang lou di maw. Khum, nang muhdan in a, Veni kha bangchi na sa leh? I muh theih, a kum i theih mah naupang mahmah lai a. Hon zil tung a boxing hon zil ei chu. Boxing hon zil zil in chin chih leh numei kha didim bang leh MMA a i pi lut ka hih chiang a, boxing ah leh chance om chiang su thei thou di, didim bang leh kuan thei zel. Tua MMA bang a leh hon la, boxing ah leh la kha ta maw. Chuma bang veve leh boxing a hih kawmkawm in kick khawng leh kizil sak leh, ground bang leh kizil sak leh, tournament om chiang a pang thei di chih ka lungsim om in chin. Numei kitawm na mahmah. Hiai tegel chauh i mei ve tua numei ka neih maw. A martial arts zil a fitness hi chu midang leh om a. A naupang dan chu tua leh mu mai deuh a, a pau dan khawng a. A octagon sung a, cage sung a lut in leh nervous lot tel a, ken ka va houpih pih a, kipat ma un amau kha a first fight hi'n chin, numei dang naupang khat toh a kisual sak ua. A kisual ma ua sawtpi introduction, midang in pau pau chin amau la ana kingak den ring sung a om maw. Huai a kipat tak ua kha first round a kha nervous lua in chin pang hoih theilou. Pang hoih theilou in chin khat nun bang loh kha dia man men dek in chin veven. Ka corner pihte toh, ken kei toh, kei tel in a push in ka push ua. Chih leh ki defend thei in chin first round hon bei. Huai a ka va lut ua, ka va corner kawm a ka hilh uleh. Second round a chu amah leh phur ta, than thou ta. Heh ta hinteh. Huai an pang taktak a siam nan zang thei, nervous nawn lou maw. Huai a kha second round a chu hoihtak a dominate zo. Chi ve. Tu khawng in a natna nei hia leh ven? Natna omlou maw. Hiai mun bangchi dan a na va theih kha kei, hiai mun a, hiai bang zil theih, hiai mun a, hiai gym a kha, hiai bang zil theih ahi chih khawng kua'n hilh e? Kei chu ka neu a kipat ut ing a maw. Huai zil kha ngeilou chih leh pandemic khong om a leh ka nu di te'n a om lam a ni lun chin kei leh lunglut thou ing a huai zil kha. Huai pan va kuan ngal chia. Bangchi na sa leh huai a medal tua competition khatvei na kuanna gold medal va la na hi chu maw. Mi tampite kha competition a telna ua kha thawn kik bang leh hun khop om thei maw. Hilele nang kha medal la ta nei chu. Khatvei kuan na maw. Huai in a, bang a hiai dan in a, tua sir pa gen dan in a, nervous khong maban a nei tou din na kiging hia, competition khong kuan le chin? Kiging chiah nawn lou. Kiging nawn lou maw. Huai a kha, bangchi na sa le na kibeihpih pen hat na sa hia? First round chu ka nervous sim ziak a hat ka sa lele, second round chu hat ka sa nawn kei. Second round a chu tha zoh mai ta maw. Huai dan ahi chu, tua nang hiai a na kuan in kha maw, na laisimna lam hon sukha in na thei hia? Ka chih laisimna lam pang khong a, exam khong chiang a, grade khong a kezou in na thei hia? Kezou tuan lou. Kezou tuan lou maw. Bang hun hun khong na hiai mun a practice in na kuan a le? Morning to evening kuan. Morning to evening maw. Tournament di ziak a. Tournament di ziak a. Tournament di ziak a maw. A chih leh chu maban a leh tournament om tou zel leh chih khong chu ut mahmah di nei ve maw le. Hoih lou tel. A tawpna pen ding in a, tua hiai a na va telna hi na, hiai a na kizilna khong hita leh maw. Bang na gen ut om bangbang non gen diam men? Hiai ka va tel theih ziak chu Pathian ziak ahi a. Huai zoh, only ka family te'n hon support ziak toh, ka senior pa Mahen aman toh sir pa hon panpih ziak ahi. Hoih lou tel, kipahhuai. Tuin a, a ban i sunzom nawn ding a, pasal a i lut tou ta ding a, tun a masapen ding in a, Lulun kha i houpih ding a, hiai kha tua video zoh a hong ki upload nawn di hi, tun a Lulun toh houlimna sau lou in a i nei nawn di.